Lalo isi abangke neli kachechar abangke bang ajakong kangtang pu abang le neli kachechar kali he. Neli kachechar abang lahelo. Hala non ke keche kebe atum ta kathiriklo non abangke. Pini keche kebe aphan amen ingthan nangji pen kedo-an, avarsai kedo-an ta ingthan-et nangji pu laso kachesong kethurpak ajoine. Pini Karbi Anglong arat kethurpak ajoine alanglitum ta non ke kaphere kathirik angdeng ke dotanglo. Dak pen thurthedetji. Jok ta nangphlung un-e pu aning kachethe do pu asonte latum chesong seta ke. Seta isi non kathirik dolo. Dak pen thur nangkok tahai pu kathirik do apotsi non ke latum chesong, latum ta kachesong aphan bar nangkoklo. Lasi neli puji pu abangke pini Karbi arat pen Inglong arat atum ning arong non, ning chethe non, ilitum kachesong abang aphrang dambomlo pen ingtangbomlo. Lake ilitum ingtangbomlo pu angtheklo. Lasi jok ta aphi chirui nangne lapen hala nangkachedondundelang atum anta nangchedondun serakrak non pu abang neli pu abangke. Non ron kethur. Non ilitum ajakong kangtang bang keche kebe atum ta kathiriklo non. Laso apor ahut abangke ilitum ta ning isi ingthin isi dovet nangpo. Lasi non la vote kejoktang ma tangte ma lo jo. Vote kejoktang ma tangte ma nelitum ke, nelitum abang kachesong abang chengpetpo lake. Ingtontelo athema chuben ta pulo election kachepehai aphan chot le laso asong karjap kali. The pini det longri arlo kesung chechar-et apotsi mo aphi ke lake non le otdunde chesongdunde pulote mo ke virdet khangjangji pu chechar peme apotsi pini kachesong ke. Lasi non election jutkoklo apot, MLA ke ningkan hini dolang pule kedo klemji kalilo. Chesong phetpo lake, klem phetpo. Lahelo APHLC akamatha a-ot ke lahelo. Ipi a-Karbi atum an ko-an aning ke-oi ji latum nangli pen matha ko-an aning oi ko-an angdeng li lahai atum. Aning che-oipikji. Jasemet hedi non, tove, tumi tumi dik hedi atum meeting damlo lapen akesar sar atum isi kaningri arjulonglo. Aphrang dak Karbi Anglong Regional Party charibom ahut abangke ilitum Karbi aso Inglong aso atum abang aman ingtuichet. Bang angtan pen kevang atum ephan hedi longri longpat ahemphu ke latum helo jo pu laso nangkehok abang do. Lasi chingki chethan tame hithi kulat kedo tame isi aman nangpi do pusi sar sar atum ta checharlo. Seta non abang chetevar phit. Non abangke ephan amatsi non ke dak hithi kulat nangdodunri la anta nangpudetlo ke. Pansi dak Phelangpi chuhet la PGR VGR alongle along lam kedo aphu along theng akdet halaso adim pen kilometer hini thom kachehelo adim along. Inut a-Karbi kulat chikimi pulo PWD alongle along lata. Hala Bongali alongle ta kali patta thangta ave. PWD alongle along kachikim aphansi non abangke Bongali amonit si non ke ephan nangjongthu anlo. Jo lasonsi bang aphan ho-or kipi ajoine non abangke longri longpat ahemphu netum helo pu kachekrong abangke nangchengbomlo. Jo lasi laso angdeng ke lake batbom batbompo jongsi itum kaprek kaprek a-party non lake che kebe aphan ani kepathe a-party aphan pibomlang pulo tangte. Lasi ning che-oiji lake. Komat mat atumsi pini BJP Congress aphan ani pathebomlang ma halatum ke aning che-oiji. Lapen pini regional party punon APHLC asong aphan pen keche kebe party aphan perem nang, keche kebe party, keche kebe aso aphan amen than nang pu kachekroi atum an abangke mo aphi, keche kebe atum ajakong mo aphi BJP ajoine pen le ingtangkring pusita ilitum abangke la-an ning che-oi-oi dei athema ilitum abangke bor-ilo ke. Bor-i jo, bor-ilo. Mothe nangkachedondunde atum dokokpo lam chotlo mati di. Lasi hala kachedondunde atumlo mo aphi ning che-oipo abangke. Jasemet Hamren homosti chu kedamtang pini 606 si chot a-vote pensi uni chot ason mandetlo. Seta non aphong la MP election ahut abangke dak Hamren a-committee atum pen neli tame cherapdun, cherap rappetsi ongdung adim abangke netum humrilo. Lapen apor abangke kachipi an chipidetlo. Pini ghonta isi bak sangkoklang pon ta avelo. Ko-an ma apor chipine chipidetlo. Alangli ta tumi tumi dik pen ko-an ma campaign ke penang ke klemlo lapen mek jangji pinpinlo kadokave ta. Lasi la-an chipaduk pen non angthek ketheklong abang lahelo. Dera arlok sitame kedamtang ke haidetlo. Non abang ke hai methu muchotpo. Sonsi Kolonga PS ta kedamtang haidetlo. Dak ta kehai methu muchotpo. Sonsi dak konat nat adim ma Linchika abang un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi angthek abang theklongbomlo, Telehor ta un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi Nis Rongkhang ta ke-untang asonsi theklonglo. Si ingkoi ra isi a-PS pen abangke nelitum ke-untang saiselo pusi angthek abang chetheklonglo, muthe dak arsong along abang non kopi koson pune dak abang tame dak ta kehaiji aphan ning chethe dolang. Ta koson pune angdeng si dokoklo seta pu amut pangrumpetlo pulo tangte Hamren homosti pen abangke non MP election ahut abangke haidundetlo pusi non abangke angthek abang chetheklonglo non kelangtang anta.